Shukurov. Ańlamadım 9 jıldıń ótkenin. Bizler ósip, qızlardıń boy jetkenin. Júregime bir sezimniń pitkenin. Sol bir sezim muhabbat ekenin. Kózge eriksiz jas quyılǵanda, bizler sońǵı márte jıyılǵanda, ol qız da súyemen dedi sonda, sońǵı qońıraw qaǵılǵanda. Kózge eriksiz jas quyılǵanda, bizler sońǵı márte jıyılǵanda, ol qız da súyemen dedi sonda, sońǵı qońıraw qaǵılǵanda. Xoshlasarda ustazlardı qıya almay, kózden aqqan jasımızdı tıya almay, eń sońında tárk ettik ilaj qalmay. Keń hám úlken mektepke de sıya almay. Kózge eriksiz jas quyılǵanda, bizler sońǵı márte jıyılǵanda, ol qız da súyemen dedi sonda, sońǵı qońıraw qaǵılǵanda. Kózge eriksiz jas quyılǵanda, bizler sońǵı márte jıyılǵanda, ol qız da súyemen dedi. hám mehriyban, qálbinde ilim gáwharın dúzgen mehridárya ustazlar. Assalomu alaykum. Bugun yuragi ham quvonch, ham shodlik bilan to'lgan, orzular qanotida uchayotgan yoshlar va farzandi quvonchiga sherik bo'lib kelayotgan aziz ota-onalar. Húrmetli Prezidentimiz, dúnyada dálillewdi talap etpeytuǵın bir haqıyqat bar. Hár qanday mámlekettiń rawajlanıwı salamat hám bilimli áwladqa baylanıslı. Sonlıqtan jańa Ózbekstandı qurıw jolında salamat, bilimli, tereń pikirleytuǵın, watansúyiwshi jaslardı tárbiyalaw ushın barlıq sharayatlardı jaratıwımız shárt hám zárúr degen sózleriniń tiykarında jas áwladtıń baxtı hám keleshegi jatadı. Búgin mámleketimizdiń barlıq ulıwma bilim beriw mekteplerinde "Ilim eń ullı maqtanısh" súreni astında sońǵı qońıraw sesleri jańlaydı. Yoshlarimiz bu yaratilayotgan imkoniyatlardan foydalanib, ilm-fan, san'at va sportda qo'lga kiritayotgan yutuqlar barchamizga g'urur va iftixor bag'ishlaydi. Ruxsatıńız benen dógeregimizge kewillerinde joqarı arzıwlar menen ǵárezsiz turmısqa dáslepki qádemlerin qoyıp atırǵan pitkeriwshilerimizdi saltanatlı túrde mirát etemiz. Marhamat. Mana bugun hammaning ko'zida yosh. Ajralishar bir-biridan sinfdosh. Maktab binosi ham turar xomush. Bu ko'z yoshlarga berolmay bardosh. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. O'tib bo'lib ketar. Kimdir yoriga izhor qildi sevgisin. Mayli ularga Xudoyim bersin baxtin. Ular doimo birga bo'lishsin. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, ey sinfdosh. Qara, Jone, qara. Kóshege. Assalom, yoshlikning eng ulug' tongi. Ko'zlari yoshlangan ustoz, assalom. Mustaqil hayotga ko'zini tikib, quvonchdan entikkan tengdosh, assalom. Assalam, ana jurt, tańlar úlkesi. Táriyp-táriypińniń joqdur shegi, saǵan arnaladı muqaddes qosıq, bul elimizdiń óz gimni. Kadr turaman, kadr turaman. Tura bering. Aziz tadbir ishtirokchilari, bugungi kunda mamlakatimizda hurmatli Prezidentimiz tashabbuslar bilan ta'lim sifatini yanada oshirish, yoshlarning ma'naviy dunyoqarashini kengaytirish va ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash bo'yicha muhim islohotlar va amaliy ishlar olib borilmoqda. Júdá durıs atap óttińiz. Bir ǵana jaslarǵa jaratılıp atırǵan sharayatlar sebepli oqıwshılar pán olimpiadaları hám túrli tańlawlarda joqarı orınlardı iyelep kelmekte. Ushbu natijalarga erishishda bizga ta'lim bergan ustozlarning o'rni beqiyos, albatta. Bitiruvchilarimizni tabriklash uchun so'z navbatini maktabimiz direktori Bibizuhra To'remuratova, Kun nuri mahalla raisi Imangaliy Jaras akalarga beramiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, ata-analar, oqıwshılar. Ózbekstan Respublika Prezidenti Shavkat Mirziyoev qutlıqlawı. Qádirli perzentlerim, bárinen burın siz, ázizlerdi ómirińizdegi búgingi umıtılmas quwanıshlı waqıya, mektep bilimlendiriwin tabıslı tamamlap, jetiklik attestaciyasın qabıl etip atırǵanıńız hám ǵárezsizlik turmısqa qádem qoyıp atırǵanıńız atırǵanıńız benen qızǵın qutlıqlayman. Usı quwanıshlı áyyyamda mámleketimizdegi 10 mıńnan aslam mektepte mehriyban ustazlar, húrmetli ata-analardıń qatnasıwında sońǵı qońırawlar jańlap, 450 mıńnan aslam pitkeriwshi jaslarımızdıń húrmetine jaqsı tilekler bildirilmekte. Hámmeńiz bul pikirlerge shın kewilden qosılǵan halda, úlken arzıw-niyetler menen keleshek rejelerin dúzip atırǵan ul-qızlarımızǵa olardı ámelge asırıwda úlken kúsh-quwat, áwmet hám tabıslar tileymiz. Ásirese, mektepti altın medal menen pitkerip atırǵan 11 500 den aslam perzentlerimizge, 2 mıńnan aslam gúmis medal iyelerine oqıw hám izleniwde, jámiyetlik jumıslarda óz zamanlaslarına bárqulla órnek hám úlgi bolıp kiyatırǵanlıǵı ushın ayrıqsha qutlıqlaw hám tileklerimizdi bildiremiz. Áziz pitkeriwshi jaslar, búgingi kúnde biz óz aldımızǵa qoyıp atırǵan ullı maqsetlerdi ámelge asırıwda pútkil xalqımız qatarında bilimli, ónerli, isbilermen hám watansúyiwshi, hár tárepleme jetik jaslarımızǵa súyenemiz. Keleshegimiz iyeleri bolǵan náwqıran áwladımız jańa Ózbekstandı qurıwda úlken dóretiwshi kúsh sıpatında qatnasıwı ushın zárúr sharayatlardı jaratıp bermektemiz. Sonıń ishinde, sizlerdi zamanagóy ilim hám kásip-ónerler, ana tili menen birge shet tilleri, IT hám innovaciyalıq texnologiyalardı, dóretiwshilik hám isbilermenlik tarawların puqta iyelewińiz ushın házirgi kúnde 201 joqarı oqıw ornı, 598 texnikum, kóplegen mono oraylar hám texnoparkler, kitapxanalar, mádeniyat, kórkem óner hám sport mákemeleri nátiyjeli jumıs alıp barılmaqta. Bilimlendiriwdiń barlıq buwınlarında oqıw-tárbiya jumıslarınıń sapasın, nátiyjeliligin arttırıw, pitkeriwshi jaslarımızǵa tańlaw imkaniyatların keńeytiw ushın jańa sistema hám baǵdarlamalar, elektron platformalar iske qosılmaqta. Sizler áne usınday sheksiz imkaniyatlardan durıs paydalanıp, jaslıq máwsiminiń altınǵa teń hár bir minutın qádirlep, keleshekte Watanımız ǵárezsizligin, el-jurtımız máplerin barlıq tarawlarda isenimli qorǵaytuǵın jetik kadrlar, sanalı hám ullı insanlar bolıp xalqımızǵa shın kewilden xızmet etesiz dep isenemen. Sonı hasla umıtpań, insan ómirde múnásip orın tabıwı, el-jurttıń húrmeti hám itibarına iye bolıwı ushın milliy hám ulıwma insanıylıq qádiriyatlardı iyelep, bárqulla alǵa umtılıp jasawı, izleniwi hám úyreniwden hasla toqtamawı kerek. Hadal hám mashaqatlı miynet, ilimge, kásipke, ata-ana hám shańaraqqa sadıqlıq sózsiz insandı joqarılatadı, onıń turmısın payızlı hám jarqın etedi. ásirese sizler sıyaqlı náwqıran, kúsh-ǵayratlı jaslarımızǵa jedel zamannan ibrat alıp, hár kúni bir nátiyjege erisip, kúsh-jigerińizdiń sınaqlarda taplap, tek ǵana alǵa qaray barıw jarasadı. Sizlerdiń jańa ideya hám baslamalarıńızdı, túrli tarawlardaǵı jetiskenliklerińizdi jańa Ózbekstandı jáne de qúdiretli etetuǵın materiallıq hám ruwxıy tiykarlardı qurıwǵa sheksiz úles bolıp qosılatınına isenemiz. Sizlerdey óz kúshine isengen isenimli jaslardan qádirdan mektebimiz, áziz ustazlarıńız hám ata-analarıńız, pútkil xalqımızdı tek ǵana iygilikli jumıslar hám jarqın nátiyjeler kútedi. Mine, usınday joqarı isenimge bárqulla múnásip bolıń. Umtılıw, izleniw hám jańalıq jaratıwdan hesh qashan sharshamań. Ǵárezsiz turmısqa qaray dáslepki qádemlerińiz qutlı bolsın, áziz ul-qızlarım! Shavkat Mirziyoev, Ózbekstan Respublikasınıń Prezidenti. Qutlıqlawlar ushın minnetdarshılıq bildiremiz. Endigi náwbetimizdi mektebimizdiń 11-B klass qızlarınıń atqarıwında qaraqalpaqsha ayaq oyın. Márhamat. Barmaǵı ónerli, jaynatar barǵan jerdi, biziń eldiń qızları lal qılawdı beglerdi. Bolsa daǵı súygeni, ishinde bar bilgeni, biziń eldiń qızları shetlerinen iynedi. Haw, biziń eldiń qızları, haw, biziń eldiń qızları. Yarıń bolsa, qánekey, bári sulıw, ánekey, biziń eldiń qızları, ey, beyishtegi páriydey, beyishtegi, beyishtegi. Haw, biziń eldiń qızları, haw, biziń eldiń qızları. Qızǵa jigit qarasar, áwel jeńgeyler sınar, biziń eldiń qızları, ey, dástúrlerge boysınar. Biri batır, biri gúl, tek sen qádirin bil, biziń eldiń qızları, ey, Tumariske táqabbil. Yarıń bolsa, qánekey, bári sulıw, ánekey, biziń eldiń qızları, ey, beyishtegi páriydey, beyishtegi, beyishtegi. Haw, biziń eldiń qızları, haw, biziń eldiń qızları. Yarıń bolsa, qánekey, bári sulıw, ánekey, biziń eldiń qızları, ey, beyishtegi páriydey, beyishtegi, beyishtegi. Haw, biziń eldiń qızları, haw, biziń eldiń qızları, haw, biziń eldiń qızları, haw, biziń eldiń qızları. Qara. Endi navbatni 2024-2025-o'quv yilida fan olimpiadalari, ko'rik-tanlovlar va sport musobaqalarida ishtirok etib, faxrli o'rinlarni egallagan hamda o'zining namunali xulqi bilan tengdoshlarga o'rnak bo'lgan o'quvchilarni maktab ma'muriyatining faxriy yorliqlari bilan taqdirlash marosimiga beramiz. Marhamat. 2024-2025-oqıw jılında tiykarǵı pán olimpiadasınıń rayonlıq ekinshi basqıshında 18-sanlı ulıwma orta bilim beriw mektebiniń 11-klass oqıwshısı Ádirbaev Aydosbiy Azatovich matematika páninen birinshi orındı iyelegeni ushın húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Ekinshi basqısh pán olimpiadasınıń rayonlıq basqıshında 11-klass oqıwshısı Tolıbaeva Gúlmira Batırbay qızı sıylıqlanadı. Xojeli rayonı 18-sanlı ulıwma orta bilim beriw mektebiniń 2024-2025-oqıw jılında 11-B klass oqıwshısı Bekmaǵanbetov Qosbol jaqsı minezi, qulqı hám jámiyetlik jumıslarda belsendi, rayonlıq hám de respublikalıq sport jarıslarında belsene qatnasqanı ushın maqtaw jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Tolıbaeva Gúlmira húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. 2024-2025-oqıw jılında 11-V klass oqıwshısı Niyazımbetov Dástan oqıw jılı dawamında óziniń joqarı qábileti, úlgili minez-qulqı, jámiyetlik jumıslarda ótkerilgen respublika hám rayonlıq olimpiadalardaǵı belsendiligi menen sıylıqlanadı. 2024-2025-oqıw jılında 11-B klass oqıwshısı Ertaeva Aray maqtaw jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Orınbaev Axmet Salamatdinovich húrmet jarlıǵı menen sıylıqlanadı. 11-B klass oqıwshısı Oralbaeva Aray maqtaw jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Búgingi mına pán olimpiadasında qalǵan oqıwshılardı shın júregimnen qutlıqlayman, ata-analarına minnetdarshılıq bildiremen. Gózzal ayaq oyınlar, nama hám qosıqlar hámmesi sizlerge arnalǵan. Endigi náwbetimizdi 7-A klass oqıwshısı Erniyazova Ásemaydıń atqarıwında qaraqalpaqsha duwtar naması. Qaraqalpaq klass. Awa, qaraqalpaq. Men sonı qaraqalpaq klass. Arjaq, berjaq bolıp eki sán bolǵan, bólim-bólim eller qaraqalpaqta. Úyregi shıǵqan, qudası basınǵan, aydın-aydın kóller qaraqalpaqta. Navbatni maktabimizning boshlang'ich sinf o'quvchilariga bitiruvchilarimiz tomonidan beriladigan sovg'alar topshirish marosimiga bersak. Marhamat. Birinchi B sinf o'quvchilari ishtirokida qozoqcha milliy raqsga beramiz. Marhamat. jer jazatın-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan gúmanlardıń tawsılmasın, kádeli aq tilekteriń, qazaǵım-ay. Gúmbir-gúmbir kúy oynatqan qazaǵım-ay. Jır terbegen júrekten jır jazarım-ay. Dúbir-dúbir toy toylatqan gúmanlardıń tawsılmasın, kádeli aq tilekteriń, qazaǵım-ay. Bul Watannıń erki mákanında siz de kóter gózzal tınısh zaman, biz de búgin tilek aytamız, márt jol alıń keleshekke qaray. Házir náwbetimizdi 11-A klass qızlarınıń atqarıwında qaraqalpaqsha ayaq oyın. Márhamat. Tınıshlıqtı saqlap, mına oqıwshılarımızdıń koncert baǵdarlamasın qollap, xoshametlep otırayıq, áziz miymanlar, ustazlar, oqıwshı jaslar. Ármanǵa aylandı baxıttıń úni, kózleri jollarǵa tigilgen bayqus. Namada jańlar ananıń muńı. So'z navbatini Ichki ishlar vazirligi Qoraqalpoq akademik litsey direktori Ravshan Egamberdievga beramiz. Bugun sizlarning kichik sinflarimizning navbatdagi yuqori sinflarga o'tgani bilan hamda bitirib institutlarga kirishni istayotgan o'quvchilarimizning shu yangi parvozi bilan tabriklayman. Sizlarga ushbu keyingi hayot yo'llaringizda omad hamisha hamroh bo'lsin. Endi o'zim ichki ishlar tizimi xodimi, rahbari sifatida shuni aytishim kerak. Bu 24-, 25-may kunlari, endi bugun mana 24-mayda imtihon bo'lsa, har yili 25-may baribir turli xil ko'ngilsizliklar, huquqbuzarliklar ham sodir bo'ladi. Chunki shu kuni bu o'sha necha yillik statistik ma'lumotlarni ko'rsak, har qaysida, misol uchun, mashina boshqarib, yo'l transport hodisasi bo'lishi mumkin yoki turli xil kechki oqshomlarda o'tkazib, mast holatda boshqacha, endi buni har birini aytib o'tish shart emas, boshqacha shunday ko'ngilsiz holatlar bo'ladi. Shuning uchun sizlar, hurmatli ota-onalar, o'ylayman, shu farzandingiz kelajagi bugun, shu bugungi kichik bir qandaydir oqshomni, ya restoran, kafe, boshqa yerga bolangizni borib, shu yerda bir sal bo'lsa ham nazoratsiz qolmasligini so'rayman. Bu yerda hozir bularga men aytgan bilan hozir orzu, istak, havaslar ko'p. O'zimiz ham shu davrda o'tganmiz. Shuning uchun xavfsizlik birinchi o'rin. Bu xavfsizlik bir bizlarga emas, bu ota-onalar sizlarga ham kerak, o'g'il-qizlarimizga ham kerak. Shu xavfsizlikka e'tibor etaylik hamda o'g'il-qizlarimizni hammasini shu bitiruv oqshomi bilan tabriklayman. Rahmat. Kerak. Hozir ana shunday his-tuyg'ularni o'zida his qilayotgan ota-onalarimiz Azamat aka, Nag'ima opa va Jannat opalarni tabrik uchun davramiz markaziga taklif qilamiz. Balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin. Pittiriwshi jasları, minekey, oqıwlarıńızda tabıs bolsın. Hámmeńizdi usınday bayramlarǵa jetkize bersin. Bárqulla denlerińiz saw, oqıwǵa kirgenlerińizdi arzıw etemen, qızlarım. Keleshekte bir baxıtlı balalar bolıp jetilsin. Hámmeńizdi bayramlar menen qutlıqlayman. Assalawma áleykum, ustazlar, ata-analar, oqıwshı jaslar. Minekey, búgingi sońǵı qońıraw kesheńiz qutlı bolsın bárińizge. Minekey, az emes, 11 jıl dawamında oqıp, mına mektebińizde bilim alıp, tálim alıp atırsızlar. Qudayım bir, ne qıl deydi, ózlerińiz niyet etken jaqsı úlken oqıw orınlarǵa kirip, ata-anańızdıń júzin jarıq qılatuǵınday, mına ustazlarıńızdıń bergen tálimin aqlaytuǵınday ul-qızlar bolıp jetiliskeysiz. Sizlerge áwmet tileymen, jaqsı kúnde qatnasıp, bir-birińiz benen ushırasıp júre berińler. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, jas óspirimler, búgingi qoyıp atırǵan qadamlarıńız qutlı bolsın. Qudayım ata-anańızdıń arzıw etken bir ul-qız bolıp jetisiwińizge, mına mekteptiń 11 jıl bosaǵasın oqıtıp, jańaǵı tárbiyasın bergen muǵallimlerimizge alǵıs aytamın. Qudayım ómirine qadam qoyǵan tileklerin qabıl bolsın. Ańsaǵan oqıw orınlarıńızǵa kirip ketiwińizge tilek bildiremen. Assalawma áleykum, ustazlar, ata-analar. Qızlarımız, ullarımız pitirip atqan eken. Keleshekte kúshli oqıw orınlarǵa kirip, qatarına aldı bolıp, sol 18-mektepti Xojeli rayonında elge tanıtatuǵınday kúshli oqıw orınlarǵa kirip ketkeysizler. Ustazlarǵa sizlerge de raxmet. Assalawma áleykum, ustazlar, ata-analar, balalarımız, qızlarımız, minekey, qanat jayıp ushıp baratır. Usı mekteptiń direktorı, orınbasarlarına, usı jerde hámme muǵallimlerge basım jerge tiygenshe raxmet aytaman. Oqıtqanıńızǵa, ári-beri etkenińizge. Qudayım mına ullarımız, qızlarımız bir usı mekteptiń atın shıǵarǵanday, ata-anasınıń júzin jarıq qılǵanday ul-qızları bolsın. Usı jerde hámme ul-qızlarǵa úlken oqıwlarǵa kirip, ata-anańızdıń júzin jarıq qılıp, mektebińizdiń atın shıǵarıp, mına Zamira muǵallim pitirtip atır. Mine, raxmet, Zamira, miynetiń. Qudayım jemisin kórgeysiz. Bárińizge raxmet, ustazlar. Raxmet. Bul kún jańa ómirge qádem qoyamız, sebebi qaǵılmaqta sońǵı qońıraw. So'nggi qo'ng'iroqni chalish uchun 1- va 11-sinf o'quvchilarini taklif etamiz. Hámmeni tolqınlandırıwshı minutlar da jetip keldi. Sońǵı qońıraw dawısları astında pitkeriwshilerimizdi gúzetip qoyamız. Shu bilan so'nggi qo'ng'iroq. eki, úsh. Bir, eki, úsh, qaraymız ba? Ay, ya, ne, durıslap túsirdiń ba? Ay, bárimiz bir túseyik, júr. Ay, bárimiz bir túseyik. Birinshi ayaq klass, birinshi ayaq. 15 mıń. 18-mektep, 11! Joni. Сошла с ума от этой новенькой, вроде она зашла. И сразу поняли, сколько мне в сердце не стрелой упала пуля. Сказала наша классная девка, знакомьтесь, Юля. И вот словно тут же, тут же Юля. А может, лишь бы ты пришла. Не одна пошла, под ручку с одноклассником. И ударились об землю небеса. И тогда я написал тебе. И пусть звучат. Al, qúrmetli ata-analar, minekey, keshe ǵana kishkentay, mısal ushın, 2000 neshinshi jıl keldińiz? 2014-jıl demde. Sol kúni kittay búldirshin bolıp kelgen baldarıńız, mine, qanat qaǵıp, qanat ushqalı tur, minekey, qanat qaǵıp, úlken azamat bolıp. Aldı menen sizlerge oń bolsın. Sizlerdiń bul úlken jemislerińiz, keybirewlerińizdiki aldı perzent, keybirewlerińizdiki kishi perzent degendey, sizlerdiń jemislerińiz oń bolsın. Qudayım, usı baldardan úmit etip otırǵanlarıńızdıń bári aqtalsın. Ne niyetlegen, ne kózlegen, ne tilep otırǵan, ne duwada otırǵan, ne ármandap otırǵan bolsa, bári orındalsın. Hesh qaysısı jaman emes, oqıwshılardıń bári bir-birinen jaqsı, bir-birinen ádemi. Bir-birinen jaqsı, bir-birinen jetiskenlikleri kóp. Sırtta jańa berildi, bul 24 pen 25-jıl ǵana tek. 24 pen 25-jıldan pán olimpiadamızǵa Dástan neden qatnasıp, angliyskiyden qatnasıp orın alǵanı ushın usı bala boldı. Biraq bul tek sonıń menen shektewli degen emes, sebebi 24-jılı, 23-jılı, 22-jılları biziń oqıwshılardıń arasında da olimpiadaǵa qatnasıp, óziniń orınların alǵan oqıwshılar bar. Waqıttı esapqa alǵan túrde, barlıq klassqa birdey bolǵan túrde, basqa klasslar menen birdey bizlerge zań boldı, basqanı klassta beresizler degen, ne? Biraq hár bir baldardıń jetiskendigi bar. Endi sonı tabıslawǵa ruxsat etseńiz. Bizdiń sportsmen baldar, sportsmen qızlar deymiz ǵo, minekey. Xojeli rayonı 18-sanlı ulıwma bilim beriw mektebiniń 23 hám 24-jılında 10-V klass oqıwshısı Jalǵasbaeva Sárbinaz chempion boldı. Sonı marapatlamız. Ata-anası menen shaǵamız. Ata-ana, Turdıxan apa. Turdıxan apa joq pa? Yaqshı, kel, súwretke alıp jiber onda. Kel. Fotoǵa alıp jiberiń. Jańa fotograf qáne? Mine deydi ǵoy. Bul da bizlerdiń chempion qızımız. Turdıxan apa, sizge de raxmet, osınday qızdı tárbiyalegenińizge. Odan keyin eń shox, eń aktiv, eń tentek jigit dep aytayın men bunı. Sársenbaev Shaxriyar. Kel, aǵası. Úyinen kelgen ata-anası menen. Bul da, kel, aǵası, keliń qasına. Bul da ózi, házir tanıstıraman, yaqshı, súwretke túsirip jiberiń. Neshe jıl boyı sporttan mekteptiń atın shıǵarıp, joqarı nátiyjelerge erisip keldi. Sonıń qasında osınıń egizi dep aytayın, ol hám eń tentek, eń shox, eń zor, eń aktiv, eń jańaǵı yurist bolatın jigit deymen ǵoy, naǵız. Menmen ne qılatın. Aziz Muratov Aziz. Kel, Saida apa, qasına keliń, ata-anası. Sizlerge raxmet. Sizlerdiń jetiskenligińiz osınıń bári. Raxmet. Endi qalǵanın áste-áste oqıy beremen. Jáne Elmuratova Begayım, qol shapalaqlar menen keliń, maması menen birge. Elmuratova Begayım. Usta, Begayım, bir shetin usta. Keyingisi Embergenova Shaxnazabanu. Boldı, raxmet sizlerge de, sizler jetiskenlik. Eń bul hám sheber qızlardıń birewi. Keliń. Al, qutlı bolsın, oń bolsın. Doshmuratov Albert, biziń matematik jigit, naǵız. Keliń, maması. Maması, keliń. Tártibi, bári sabaqtan qalmaytın jigitlerdiń birewi mınaw. Men bir zvondap kórgen joqpın bul jigitke. Boldı, raxmet, qutlı bolsın. Kóz tiymesin tárbiyalarına. Elbaev Arman, Alberttiń egizi dep aytamın bunda men. Elbaev Arman. Eń aktiv oqıwshılardıń biri bul da. Hesh sabaqtan qalıp kórmegen, súwret jarısınan hám eń joqarı ballardı alıp kelyatırıptı qosımsha. Endi erke bala, klasstaǵı eń erke bala dep aytamın. Tek ǵana erkeden Bazarbaev Ruslan. Óz sóylegeniniń ózi erkelep sóyleydi bul bala maǵan. Maması qáne? Qáne sestrası jańa? Joq, qayttı. Qáne, jáne túsemiz, yaqshı ma, onda turıp tur. Toqta, men hám bir awız aytsam, mamasına jiberemen. Ke, ke. Maması zvondap atırıptı da ma? E, e. Meniń oń qolım Shaxnazabanu, shep qolım Dáwranbek dep aytamız. Biziń shep qol dep aytayın, kel. Klasstıń klasskom jigiti. Bul da. Qutlı bolsın jetiskenlikleri. Endi xarakterli qız dep aytayın ba, ne qıl deyin, bul da jılawıq qız, biziń klasstıń ózi, erke qızım, ke. Amirayeva Sárbinaz, aytsam dárriw biledi ózi. Tek jılawıq degenge shıqpayjaq. Biziń búgingi krasavchik jigitim Úmitbek. Qolınan epshil ózi, jan-jaqtama. Maması qáne? Mama, mama qáne? Nege alıp jiber? Kameraǵa al. Awa. Ózi epshil, ózi klasstıń ishinde eń úlkenine de uqsaydı bul bala degen. Qolınan bári zat keledi ózi. Молодец. Qutlı bolsın jetiskenlikler. Sizler osınıń bárin tárbiyalap otırǵan sizler, sizlerdiń jemisińiz. Eger sender jaqsı tárbiyalemegenińizde, ballarıńızdı búytip marapatlamas edim, ózim kewlimnen, shın kóńilimnen. Odan keyin men ózimniń ekinshi balam dep aytayın. Birinshi anası bolsa, ekinshi balam Esbergen. Ózimniń balam deymen, постоянно, kel. Boldı, raxmet. Qutlı bolsın. Áne, áne. Zor, мощный oqıydı balań degen. Oy, áne, áne, áne. Boldı, boldı, jılama. Мощный anaw degen. Qıyamet bes. Beske oqıydı, zor oqıydı. Awa. Endi bul da eke qızlarım birewi ǵo, birewi ǵo. Nomerin jatqa bilem. Apasınıń nomerin hám jatqa bilem. Maǵan erkeleytin naǵız erke qızım, erke qızım kóp ǵo ózi. Kim qáne, bildi ma? Dárriw. Kabulova Shaxsánem. Papası ketti ma jańa? Óz papası. Boldı, yaqshı. Общий al. Raxmet aytıp bar papańa, mamańa. Ózimiz biraq sálemlemesin jetkizem mamasına. Kúnde qızın surap turadı jan-jaqta maǵan. Klasstıń eń aq kókirek jigiti, bárine qol ushın sozatın, hesh kimge yaq dey almaytın dep aytayın. Maǵan hám yaq dey almaytın, basqaǵa da yaq dey almaytın. Qaysı jigit? Azamat. Jumabaev Azamat. Dástan házir basqa tayıp deymen. Keliń, Samira apa. Jaqsı tárbiya alǵan jigitim, ózim qattı kewlim toq, kóz tiymesin. Jaqsı bala. Anasına raxmet deysiz. Anasına raxmet. Sonsha sırtta júrse de, barıp, usı waqıtqa deyin bir zvonlap kórmepti, telefonına bir kún sabaqtan qalıp kórmepti. Hesh qashan, Azamat nomer kóp awıstıradı da, mamasınıń nomeri bar mende bolǵan. Sen ózine hesh shıǵıwǵa maǵan zárúrligi hám bolmaǵanda, hesh sabaqtan qalıp kórmegen, qattı aktiv jigitim. Awa, meniń jáne Erkeniń erke balası, ózi ashıwshaq balam bar taǵı. Bári meniń erke baldarım ǵoy ózi. Keyde dos, keyde ashıwlansa, ne bolıp qalatın Qazaqbaev Maqset jigit bar mına jerde. Bul da naǵız ózimniń úlken balama uqsaydı bunıń, ne? Mına bir qolıńmen uslap tur sen, a? Boldı ma? Jaqsı alıp atırsıń ba sen? Bılay alıstawdan ádemi qılıp al. Mamasına jiberiwge alıp jiberiń. Mamasınıń ornına ózim raxmetimdi aytıp qoyamın, onıń menen sóylesem. Молодец. Ózim jaqsılap nesine aytamın. Odan keyin stilnıy qız dep aytayın men bunı. Stilnıy qızım biziń degen. Vinetkege túskende de sorap otırǵanbız, mınaw bola ma, unay ma, ne qılayıq dep pikirin sorap otıratın Piresheva Gúlzada. Kim bar qasında? Kim bar? Ketip qaldı ma? Yaqshı, raxmetimdi aytıp qoy onda oǵan da. Endi jańa pán olimpiadasınıń jeńimpazı dep ayttıq. Men osı balanı túrtip ketem bolar edim. Bir domalaqtap alatın bolsaq, mısalı, erke de emes, jılawıq ta emes, basqa da emes, jan-jaǵınan ideal dep ayta alayın, Niyazımbet Dástandı ayta alaman men. Jan-jaqtaman. Maması, kelińiz. Barlıq pánlerden. Ana, men grantın kórsetip tur. Raxmet. Jáne sonday qattı умный jigitlerdiń biri. Aqıldı, умный jigit. Men ózim hám kóp kompyuter bola ma, telefon bola ma, sovet alıp qoyaman odan. Men hám jańa onıń nesine, Asat, bossın ba dep. Kel, Saparov Asat. Maması qáne? Awa. Mamasına da raxmet, tárbiyası qattı jaqsı bala. Aptasına eki ret zvondama desem, ótirik boladı. Balasın постоянно zvondap sorap turadı ózi. Boldı, raxmet. Siziń hám neńiz? Meniń uyqıshı balam kim edi? Jeńis, mama qáne? Ha? Kelmedi? Ya. E, keldi ma, mine, meniń naǵız. Bul da erke balam birewi. Uyqıshı balam anda-sanda. Raxmet sizge de. Sizge de raxmet. Ózi, endi eń sońǵı men ózim qızım qaldı. Mendey bolǵaysıń, mendey bolǵaysıń dep tileymen ol qızıma. Mendey bol dep urısqanda da, basqa zat aqılımdı aytqanda da tek mendey, mendey bol deymen, tezirek ósip ketsin deymen. Turdıbaeva ul bolsın, sóytip házillesemiz bizler. Eń tártibi jaqsı, házirden óziniń kásibin jolǵa tutqan, tiginshilikti jolǵa qoyǵan, anaw-mınaw usı zakazlarıńız bolsa, bul qızǵa da qosımsha ayta beresiz, tanıp alıń bárińiz. Raxmet. Raxmet. Endi, qúrmetli ata-analar, aldımen barlıq ushın raxmet sizlerge. Osı baldarıńızdıń tárbiyası ushın, osınday oqıtıp, bár baldardıń nesin, betin qaqpay, barlıq, men de sondayman ǵoy, hesh betin qaqpaymız ǵoy bizler. Tilegin, niyetin qoldaytın siz ata-analarǵa raxmet. Odan keyin bul heshteńe bolmas, bolmaw múmkin sizler ushın da. Biraq men ushın úlken nárse, sebebi hár biriniń maǵan ornı bólek. Hár bir, bir-birinen jaqsı, bir-birinen mıqtı, bir-birinen jetiskendey kóp sonday ballar. Onıń sebepshisi sizler, ata-analar, sizlerge úlken raxmet. Bárińiz soǵan ılayıqlısız. Odan keyin endi bizler mektepte bilemiz, jıynalıs qılamız, ya, mısal ushın. Ata-analar komiteti bar bizlerde. Barlıq waqıt aldıda bolıp júrgen, mekteppen baylanısı bar. Jáne de men klasskom jigit qızımnıń ata-anasına alǵısnama. Tak, Embergenova Shaxnazabanudıń anası Reymova Gúlsaraǵa. Komitet sardarı. Qutlıqlap atır mamasın. Oy. Awa. Bul apam aytıp qoyıptı, bir jaqında shash. Biziń shaqon uqıǵa kirse bir shashıw deydi apam degen jaq. Quda qálese kiredi dep. Raxmet. Awa, boladı. Endi jáne ekinshi, jańa ayttım ǵoy, birew oń qol bolmasa, birew shep qol, jáne ata-analar komitet sardarı mekteppen bárdayım baylanısta boladı. Protokol zatlar bolsa taslap jiberip, jıynalıstıń bárin islep otırǵan jáne Jaqsımuratov Dáwrannıń anası Durısbergenova Miyrigúl. Kómekshisi, ata-analar komitetiniń kómekshisi. Sizge de raxmet. Raxmet. Awa. Balańız qutlıqlayjaq pa? Jańa gúli qáne, ber, qáne gúl? Tómende tur ma? Shashılıp ketti ǵoy. Ala ber dep qushaqlap turaman. Ala ber, áste. Yaq, birew boladı, ber sonı, sonı-aq ber. Bul da qutlıqladı da, sebep. A? Mına, uslap turıń siz. Al. Al, ata-analar, sonımen búgingi qońırawımız da óz juwmaǵına jetti. Sizlerge úlken-úlken raxmetimdi jáne bir márte aytıp qalaman. Házir baldar sabaqta boladı, jáne fotosessiyası dawam etedi. Biraq keshki waqıtta baldarımız qıdırǵanda saq bolayıq. Reyd bar, sonı jáne qosımsha aytıp óteyin. Jıldıń juwmaǵında jáne xit bolıp barıp atpayıq, ózińiz bilesińder ǵo. Sol ushın saq bolıp, keshe jawap beredi. Yaq, ondayǵa ruxsat joq endi. Endi kafeńizge miliciyalar barıp tursa bilmeymen de, men de bilmeymen, maǵan qalsa.